Saving Lives Concert n tiɛha di niŋya ka yɛla tuɣi pam, but then yɛla pam yina, especially committee maa, committee shɛba ban daa organize li maa. I think tani n daa nyɛ committee shɛba ban organize li maa, but yɛltɔɣa pam yina din nyaanga ka ti bɛ n yɛli pam, ti bɛ tani bɛ n respond to certain allegations, especially ŋɔna lala nyɛ ti biɛhigu wahala yi zani ban yɛn yina ka yi dili maa, yi bɛ n nyɛba, amaa di yi naagi ban yɛn galim maa ŋuna bi yiri polo pam. Di zuɣu ti pun mi ya ŋɔ biɛhigu, di zuɣu ka ti bɛ n garigi di yɛla pam, amaa shɛŋa ŋun bɛni shee ti ku bahi garigili, especially ŋun mi ya maŋli maa ka gba pahi ŋmari ʒiri, bee ŋun mini ya maŋli maa miri taba ka o gba ŋmari ʒiri. Tuuli n dɔɣiri kpɛma Big Malik n tiɛha o daa boli ti interview show maa nyaanga, nyɔna nyɔna maa n daa ku kana maa ka ti daa yɛl o kamani kpamba maa na yɛli ti ni tina ni tiri na la niŋ interview, because ti gba suhuri daa yiɣisimi, so ka ti gba yɛri yɛltɔɣa shɛŋa ka bi daa pahi ti suɣulo, ka ti daa yɛl o yɛli ti ku tooi kana o interview maa ni. N tiɛha tin daa yɛl o laa na o daa nyɛla panelist shɛba n kana ti pahi o maŋ zuɣu ka bi niŋ show maa ka yɛli yɛltɔɣa, ka bi yɛltɔɣa suggestiri kaman tin decline o invitation maa, di wuhirim kaman dee ti shiri zula laɣiri maa din chaɣ ti bi kana interview maa. Ka n bɔri ni put it on record that ti niŋ kpaŋ ti maŋa, ti niŋ kpaŋ ti maŋa n ti chɛ ka niriba zilisi ti, amaa n dɔɣiri kpɛma, n yɛn suhimi ka bɔha a mi a yi kpɛrilan Big Adams, o daa ka alaafee ka gba bɔri sɔŋsim la, a la ka a daa yina n ti gili mali bara n ti o, ka show din ka a daa organize ni a zaŋ tabi so ŋɔ, ka lala liɣiri maa a yina ti account, because a mobile money number daa yina, a yina ti account ti niriba. N yi bɔhigu shɛli ni lan mali ni bɔhim dɔɣiri kpɛm Big Malik lahi nyɛla dabisa ŋɔ sunsuuni noo bi yina yɛli yɛltɔɣa pa ti zaa Sister Sirina Isa ni o zula niriba liɣiri ka ni o yɛn tahi bala silimiin tiŋa. A ni discussiri pam maa mi, a daa discuss la show maa ni ka bo panelist kana ka bi ti discuss li bee? Lala bɔhisi ayi ŋɔ ka n bɔhira. Big Adams ni daa neediri help la, show din ka a daa organize ni a zaŋ tabi so n yi mobile money shɛli n daa zaŋ bahi maa, a niŋ accountability ti niriba, ka ti ni na committee maa na yɛliya kaman dee ka ti ni yɛn announce liɣiri maa, ti yɛn zaŋ ti elders, ka elders na bi yina ka a gba pahi niriba zuɣu ka bi accuse ti. Second, ka kpaɣa yili zaachi gba daa ŋmaai video n yɛli ni kamani committee maa ti dila liɣiri, so ti di liɣiri maa, Naawuni chɛ ka daa dɔriti maa zaa gbahi ti. Ti mi mi ka kari di nyɛla dibayi, a yɛn kari nyɛla kaman zaɣila nim yi shiri niŋ n ŋɔ n ŋɔ din niŋ n ba, bi mi yi bi niŋ n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ gba din niŋ ma, amaa ti bi wum di yi bi niŋ. Di zuɣu di yi bi niŋ lala mi maa mi di kari mi ka n gba yɛn ka ŋɔ. Di zuɣu ka kpaɣa yili zaachi a gba zaa sani yɛli ni di shiri niŋ ka ti di bari maa liɣiri doro maa din gbaai ti maa, to ti deeya. Di mi niŋ ka ti gba mi yi bi di, yi ti gba mi yi bi di, Naawuni ŋun chɛ ka a gba ku kpalim na ni a gba zuɣu yɛn kom maa nyom ni hali ka a yili yi daan tab chaŋ tooni, ka nyin na ku be nimaani n-wari wo shɛŋa a ni yaɣi ni a wari wuhiri bibihi ka a na wari li. Naawuni ni lahi chɛ ka nyɛvili lan daa kpalim maa nuu ni ka a nya keesi ka bi kpara la, ka Naawuni ti a keesi shɛli din gari lala, din dee shiri nyɛla ti gba mi bi zumi. Salamu alaikum, ni ku mali shɛli m-bala.